¿Qué dicen, maes? ¿Todo bien? Así se escucha la UI85 de Moto Guzzi en mi jardín. Vamos a escucharla. Ahora sí, maes, bienvenidos a mi jardín. Vamos a escuchar a esta belleza. ¿Listos? Hasta escuchar ronca, ¿verdad? Escucha como ronquita. Me encanta el sonido. Y eso que está con el escape de fábrica. Oigan cómo suena. Y nada, muchachos, nos vemos en el próximo video más completo de esta gordita en mi casa.